Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗсен тивӗҫӗ халӑх пурнӑҫне пахарах тӑвасси. Патшалӑхпа муниципалитет ӗҫӗнче чи маттуррисене палӑртрӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ-и ҫӑлавҫӑсем юханшывсем ҫинчи лару-тӑрӑва тӗрӗслеҫҫӗ. Хитре, хастар та пултаруллӑ Чӑваш Енри пӗчӗк фотомодельсен проекчӗ вӗҫленчӗ. Пӗр ушкӑнра, пӗр командӑра ӗҫлени, тӗллев патне ӑнтӑлни тата халӑхшӑн тӑрӑшни ҫак пахалӑхсене шута хурса хаклаҫҫӗ патшалӑх тата районсемпе ял тӑрӑхӗсенче тӑрӑшакан тӳре-шарана. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ – халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстересси. Паян правительство ҫуртӗнче чи лайӑх та тӑрӑшуллӑ патшалӑх тата муниципалитет служащине палӑртрӗҫ. Кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртекен конкурса хутшӑнакансем ҫулсерен нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗнтерекенсем кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшса ӗҫлекенсем тата патшалӑх тытӑмӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакансем. Вӗсен йышӗнче Елена Семенова. Чи лайӑх муниципалитет служащийӗ номинацире палӑрнӑскер Элӗк районӗнчи Ехремкасси ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче вӑй хурать. Ман шутпа, ҫакӑн пек конкурссем питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен эпир кунта хамӑр коллегӑсемпе курса калаҫатпӑр, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашатпӑр. Конкурса хутшӑнма ӗнтӗ ытларах эпир хатӗрленетпӗр, законсемпе паллашатпӑр, тепӗр хут аса илмеллисене аса илетпӗр. Кӑҫал конкурсри икӗ номинацире те вунтӑхӑршар ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнчен чи ӑста та пултаруллисене Хисеп хучӗсемпе тата чаплӑ парнесемпе чысларӗҫ. Чи лайӑх муниципалитет служащи номинацире Борис Марков мала тухнӑ. Вӑл Ҫӗрпӳ район администрацийӗнче тӑрӑшать. Чӑваш Енри чи лайӑх патшалӑх служащи номинацире вара пӗрремӗш вырӑн Александра Цымбал-Макарова йышӑннӑ. Вӑл информаци политикипе массӑллӑ ҫыхӑну хатӗрӗсен министерствинче тӑрӑшать. Жюри членӗсем унӑн ӗҫне пысӑка хурса хакланӑ. Вӑл районти тата республикӑри пичет хатӗрӗсен сайчӗсем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслесе тӑракан системӑн проектне хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Айӑплисене вӑхӑтра тупса палӑртмалла та явап тыттармалла. Раҫҫейри регионсенче кӑҫал саккуна пӑсса тунӑ 15 000 ӑпӑр-тапӑр купине тӗпленӗ. Нумайӑшне волонтерсем тата халӑх фрончӗн хастарсем пулӑшнипе асӑрханӑ. Чӑваш Енре те экотӗрӗслев ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫутҫанталӑка сыхлассипе ҫыхӑннӑ саккунсене пурнӑҫланине Чӑваш Енре сӑнаса тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Экологи ҫине алӑ сулнӑ чылай тӗслӗхе тупса палӑртнӑ йӗрке хуралҫисем. Сӑмах май, Ҫӗрпӳ районӗнчи полигона уйрӑмах куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кунта экотӗрӗслевҫӗсем паянхипе виҫҫӗмӗш хут. Вӗсем Раҫҫей ҫут ҫанталӑк надзорӗн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсемпе тата ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсемпе пӗрле ӑпӑр-тапӑр турттаракан водительсене тӗрӗслерӗҫ. Руль умӗнче ларакансен докуменчӗсем йӗркеллех. Анчах ҫӳп-ҫап купи пирки кун пек калаймӑн. Каяшсен йывӑрӑшне радиаци виҫине тӗрӗслемеҫҫӗ. Вӗсем вара йывӑҫсемпе уй-хире самай сиен кӳреҫҫӗ. Кунти ҫитменлӗхсене экотӗрӗслевҫӗсем иртнӗ ҫулах асӑрханӑ. Кун пирки тӳрех ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен министерствине тата Ҫӗрпӳ район администрацине пӗлтернӗ. Халӗ пӗр вырӑнтан тапраннӑ теме те пулать. Ертӳҫӗсем кирлӗ йышӑнусем тунӑ, ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Тӗрӗслевҫӗсем лару-тӑрӑва малашне те сӑнасах тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов. Чӑваш Енри больницӑсемпе поликлиникӑсем ҫӗнӗ ҫулхи каникул вӑхӑтӗнче мӗнле ӗҫлӗҫ, тухтӑрсене киле чӗнсе илме пулать-и? Кун ҫинчен Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтерет. Больницӑсем кану кунӗсенче раштавӑн 30-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн 8-мӗшӗччен ҫапларах йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Раштавӑн 30-мӗшӗнче тата кӑрлачӑн 2-мӗшӗнчен пуҫласа 6-мӗшӗччен сыватмӑшсем шӑматкунхи расписанипе ӗҫлӗҫ. Ҫак кунсенче тухтӑрсене киле 13 сехетчен чӗнсе илме май пулӗ. Сиплев ҫурчӗсем раштавӑн 31-мӗшӗнче, кӑрлачӑн 1, 7 тата 8-мӗшӗнче ӗҫлемеҫҫӗ. Уяв тапхӑрӗнче кунӗн-ҫӗрӗнех васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшӗнче, республикӑри ачасен клиника больницинче тата тӗп хулари пӗрремӗш клиника сыватмӑшӗнче пулӑшу илме май пулӗ. Пӗчӗк ачасене сӗт апачӗ валеҫекен вырӑнсем кӑрлачӑн 1, 4 тата 7-мӗшӗсенче ҫеҫ ӗҫлемеҫҫӗ. Ытти кунсенче яланхилле йӗркепе йышӑнаҫҫӗ. Унпа пӗрлех Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерстви кашни кунах тӳрӗ линисем ӗҫленине пӗлтерет. Калӑпӑр, 26 14 14 номерпе тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗ ҫинчен ыйтса пӗлме пулать. Кӑҫалхи хӗл сивӗ ҫанталӑкпа тӗлӗнтерме ӗлкӗреймерӗ-ха, ҫавна май пӑр шӑнса ҫитеймен. Анчах юханшывсем ҫинче пулӑҫӑсем йышлӑ. Вӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ-и? Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Хӗллехи сывлӑш температури иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан вӑтам виҫерен самай ӑшӑрах. Час-часах ӑшӑтса шӑнтнӑран юхан шывсенче пӑр кирлӗ пек лараймасть. Уйрӑмах юхакан шыв ҫинче хӑрушлӑх пысӑк. Атӑл хӗрринче акӑ пулӑҫӑсем пачах хупланман шыв ҫывӑхӗнче лараҫҫӗ. Пӑр хулӑнӑшӗ кунта 5 сантиметр е тата сахалрах. Хӑрушсӑрлӑх виҫинчен икӗ хут пӗчӗкрех. Хӗл пуҫланнӑранпа пӑр ҫинче икӗ пӑтӑрмах пулнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫакӑн пек пулӑҫ тухса шыва анса кайнӑ. Юрать, хӑйсен юлташӗсем тата пирӗн пулӑшусем панипе ӑна спасательсем туртса кӑларнӑ. Васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтра илсе кайса ҫынна ҫӑлса хӑвартӑмӑр. Инҫе мар вӑхӑтра Шупашкар районӗнче тепӗр ҫын урине те амантса пӑр айне анса кайнӑ. Ҫавӑнпа та каласшӑн халӑхсене, ҫынсене пулӑне тытма тухас умӗн шутласа пӑхмалла. Пурнӑҫ ҫинчен малтан, хӑвӑн сывлӑх ҫинчен тата ҫемье ҫинчен. Шупашкарти ГЭС ҫыранне ҫӑлавҫӑсем кашни кун тӗрӗслеме тухаҫҫӗ. Эрне варри ӗҫ вӑхӑчӗ пулсан та кунта вун-вун ҫын ларать. Тӗрӗслев ӗҫне аэрошуна ҫӑмӑллатать. Юр, пӑр е шыв. Кӑҫал туяннӑ техника кирек мӗнле вырӑна та ҫитет. Инспекторсем пулӑҫсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтереҫҫӗ. Владимир Скачков акӑ хӑйпе пӗрле пӑра тата ҫӑлав вӗренӗ илсе ҫӳрет. Ыттисен кун пек хатӗрсем курӑнмарӗҫ. Пӑр хулӑнӑшӗ ку лаптӑкра 12 сантиметр. Пӑр хулӑнӑшӗ 10-12 сантиметр пулмалла ҫуран ҫынсем ҫӳреме. Ну, анчах та вӑл хулӑмӑш чухне те ҫынсен пӗрерӗн ҫӳремелле ушкӑнпа утса пырса сикмелле мар пӑр ҫине, тапмалла мар пӑр ҫине. Ӑна тӗрӗсленӗ чухне ятарлӑ шӑтарса пӑхмалла мӗн хулӑмӑшӗ. Пулли тытӑнмасть пулсан та ку арҫынсем вырӑнтан хускалмаҫҫӗ. Чун юратнӑ ӗҫе тума сивӗ пулни те кансӗрлемест. Анчах хӑрушсӑрлӑх пирки самантлӑха та манма юрамасть. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Ҫамрӑк хитре тата пултаруллӑ вунултӑ пӗчӗк фотомодель ҫак кунсенче Шупашкарти «Детки» журнал ирттернӗ проектра тӗп парнешӗн тупӑшрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне кам тивӗҫнине сире те пӗлтерес терӗмӗр. Кунта пуҫтарӑннӑ пӗчӗк шӑпӑрлансене чӑн-чӑн артистсемпе танлаштарма пулать. Виҫ уйӑх ытла вӗсем сцена ҫинче утма, хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне сӑнӳкерчӗкре кӑтартма тата тӗрлӗ ӑсталӑх класӗнче хутшӑнса пултарулӑхне туптама вӗреннӗ. Сейчас вот в проекте фотомодели по-детски. Ку ачасем сценӑран пӗрре те хӑрамаҫҫӗ. Вӗсен малтанхи сӑнӳкерчӗкӗсене танлаштарсан тӳрех паллӑ мӗнле улшӑнусем пулса иртни. Сӑн ӳкерттернӗ чухне пӗр-пӗр сӑнара уҫса парасси тата кӑмӑл-туйӑма сӑн-питре хусканура палӑртасси чи йывӑрри шутланать калӑпӑр савӑннине е кӳреннине чӑнлӑхри пек кӑтартасси пӗрре те ҫӑмӑл ӗҫ мар. Александра Петрова проекта хутшӑнса чылай ҫӗннине пӗлтӗмӗр тет. Кунта йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла талпӑнма вӗрентнине палӑртать вӑл. Илья Фирсова вара подиум тӑрӑх утма килӗшнӗ. Шӑпах вӑл проектра иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Малашне вӑл «Детки» журналӑн хуплашкине илемлетӗ. Тӗп парнене вара 30 000 тенке ҫамрӑк фотомодель Арина Авксентьева ҫӗнсе илчӗ. Алла йӗлтӗр туйи тытса утакансене халӗ районсенче те, хуласенче те тӑтӑшах курма пулать. Ҫавна май Шупашкарта Скандинави уттин пӗрремӗш фестивальне ирттерме палӑртнӑ. Спорт уявӗ хӑҫан пулассине тата унта камсем хутшӑнма пултарассине малалла пӗлме пултаратӑр. Скандинави утти фестивальне кӑрлач уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче ирттерме палӑртнӑ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, унта кирек кам та хутшӑнма пултарать. Вӑл шутра алла туя тытса халиччен утса курманнисем те. Шӑпах вӗсене ирхи вунӑ сехетре Скандинави уттин техникине вӗрентӗҫ. Ҫан-ҫурӑма хӑнӑхтарнӑ хыҫҫӑн вара старта тухма та юрать. Спорт уявӗ вӗҫленсен пурте пӗрле вӗри чей ӗҫме палӑртнӑ. Для здоровья нам нужна скандинавская ходьба. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.